Тросэзлэн та анайёслэн нылпиоссы йыг-йыг пыд вылазы сыло ни. Табере коркаоссэс нунокъёссылэн жингыртӥсь куараоссы шумпотто. Сьӧлта ёросысь Выльгуртысь Ирина Будалёва но шудо анай но песянай. Ачиз семьяяз одӥг нылпи будэмын, соин ик трос пинал вордон сярысь малпаз. Бурд улысьтыз вить нылпиосыз потӥзы. Мед ужзэс яратыса улозы, мед пиналъёссэс будэтозы, мамазысен ик мед трос пиналъёссы луозы. Мон соослы шуи, мон вить будэтӥ, а тӥляд ваньдылэн мед луоз быдэн куинь коть. Собере быдэсмиз-а со малпанды? Каллен быдэсме, куинезлэн куинь вань ини. Люкаськем анайёсты огазея одӥгез: котькуд нылпилы сюлэм шунытэз но лякытэз сётон. Соослэн ненег пельпум вылазы семьялэн шудбурез возиське. Нош визьнодамзы пиналлы азьлане капчиенгес сюрес но лёгыны юрттэ. Оскон, яратон, ӵош ужаны дышетон. Озьы кадь потэ мыным. Ужаны дышетӥд ке нылпиез, бордад карид ке, ӵош ужад ке, озьы мыным умой потэ кадь луэ. Нылпи визьмогес луэ, тыршись луэ, оскись луэ. Анайёслы пиналъёссэс будэтонын мертантэм юрттэт сёто кузпалъёссы. Ӵектонъёс вань трос нылпи вордӥсь атайёсты но сӥлы карон сярысь. Та ужпум эскерыны поттэмын Кун Кенешысь депутатъёс азе. «Материнская слава» сярысь катэ воштонъёс пыртэмын луизы ке, вуоно арын Элькун азьмуртлэн резиденцияз атайёсты но сӥлы карыны быгатозы. Соосты «Родительская слава» пусэн данъялозы. Оскон вань, трос нылпи вордӥсь анайёслэн но атайёслэн лыдзы эшшо но йылоз шуыса. Туннэ шаерамы 14 300 пала сыӵе семьяос. Нылпиосты будэтыны но егит семьяослы улон-вылонзэс радъяны элькун ласянь умоесь луонлыкъёс кылдытэмын. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.